Da bajikre sira minuting ko ya por alom ranger sir duty nang toilo hawai pura side na duty dam sa pulo nito hanang toilo nitum laso teng duty claim lo lapen ranger sir duty nang to ya teng ten ahomu ne pamang lo siguna the ki khela hum thom lapen ke bike splendor bike ki hum ne bang lo nitu patumi lapen la ke map check pen apit ini tuh pernah pernah hablo boron kram sa puinut abai pulong boron kram sa puinut hengpi ga chong hu siguna hengpi ga chong hu nai amuni ni tuh pernah dom lo tumi itu pernah nang check lo kebang mang gari lo nei nang tum khela lo nei nang tum ni tum duty ke claim ke la ke lu ya pan lo pulon de pc tum duty ke claim le do ni tum emina duty che claim ta le vedet lo la se alang bang inut arleng thian da soseje ni tum phan dom nang pilo lapan ke akorti pia posila an dom nai pilong pop ma alang lia korte pois tame forest board chairman inut dolo lapan ke inut in charge cholo ranger cholo inut laso lahai tuma joine posi nitum osoma mati nitum arenga ve pin pen nang lang rock pen nitum phan la am dom nang pima posi nitum chema thalo lapan ke meme hinunu ni tum phan towe funang kollo nang tum hongkep arnisi income aveo somar nang tum kupilo lahai ke claim ni nang tum lahai nep ni non mat lu non mat nang tum chethona mon pusi ni tum hanang pulo athi ni tum komane hem pen ni tum kinep ke van kali komane hem dam pen ni tum nebor ile ke van kali towar lo tum petroling ke dam hot thela hum thom lapen bite hum seguna thengpi long lo ni tum lasi ni tum phan meme junono to venang ton lo nang thilo ni tum phan lasi lasona munit pulotang ne thengpi ka chong hu tum ni tum forest department a phanjong se kang hu tum se tum la pan na kang ton na kang thi pulotang te ni tum duty ka cheklem ta ning dono jin an sido ni tum Amo nang liga ningges ai ike Harsing Ram sahib incha sa chulang lada alang litum do ko ka joy ne sila bong bang ke thengpi ka chong hulok paja sinang litum kita ningge kapa chong hu la pen sang kita kapang hu banga mohol chini ne kuma mohol chini na JCB ponpo dampar ponpo kapat tuk ma kapat tuk kita kapang hu la pen sang kita kapang hu lasi nili tumang tuning di bangke la pulo karbing long CM Dr. Tuliram Rohang sarap panda tuning di bangke la pulo non prabjin pen la sarti gram san bangke arpu pen pasun vek nang po athi nang ton pika ni tum phan athi department of nang kang ton ni tum privacy phan kang ton bosone kapre galam ni tum department of isi forest department Assam Forest Department of sin tum nang kang ton lasi laso kang ton kona pensa lang aja kong elong ma lake ake thi ding tum postame alang phan tarlip nangi tumi nang litum ke ne do thengpi ke ko pi thengpi lo la pen market value kwan bak doi la market siguna theng pisai de tumi neblo lapen apisa bang ke 51 piece apis bang long lo lapen thela hum thop kuna dim loi ne dam me Havaipur station na dung Karbi Anglong pen Assam border long sin long lo pati Khojai district si pon pola tu labang so boron kram sa pu bona munit ani wang da la son thengpi chong hu si claim bom birta ke long mange je aju pon bom palam sin tum birta long lo lapen dode sang se pen tum claim bom lo la anar ni pen tum ribom asta me long le asa tumi bangke anar lo yardang si hela pachi yeng lo lapen komane amalik bune pinela a number lang lo polon de chini de agari number bangke 02A AA 0714 labang so agari bensi alang linang dun bom lo lapen itum labang sogari ke kang hu tum gari ve tum hanang kelong lo athela tum ta kat lab lo tu lapen la jitu bai da bang da kaju lo mat itum bangke jitu red handed long kopi pisi ke long ma labang so hormu bangke
at one lab lo itu non tak department arlo si dulu labang ke